Сағамғы туста Пии аймааның чазы чирлерінде оттың пӧзии 10-15 сантиметрге ле читче. Кӧбізі орыннарда ол сарғылып таа пастабысхан. Фермерлер мал азиина салған хыраларда тамах культуралары сала-сула ла кӧдірілчелер. Иди соос пилтірі алындағы чуртағҷыларның кӧрізінең, наңмырлар сағамох чаа пирбезелер, орых айының ортызында от ӧспинібізер, алай аның тузазы уғаа тӧбен пол парар. Хомай, пірдее чоғыл даа тигі можно. Піс аннаңар піл, кӧбізі кізі малларын прай сатылыпча. Мин тоже ӱс пас сат тусханмам. Тігінде полза, хойлар сат тусханмам, 30 пас. А тусчаң мында чоғыл паза. Вот чох, тағаа даа олар ӱзе тірген, ӱзе сатхан чӧрерге, что ли. Аннаңар сатчабыс прай малларды. Пілбеспін, ещё мының тары кӧмес. Кӧрер, ол ханҷа тер полар, ханҷа полар. Мындағ оңдайда аалдағы чон мал санын кӱскӱде хызырыбызарға пӧгінче. Идінҷектер пос саринаң тізең, андағ ӱрегге кірбес ӱчӱн сағамох от садызып пастабысханнар. Ӱс-тӧрт улум турғысчаң полғам. Ам пір улум даа чоғыл. Аз от кӧмес пар, и всё, а піди сабығ оттың кӧрзең, анда кӧп сыхпас пір. Ну, самый кӧп, может, пис-алты рулон полар всего. Вот там піди искем-де тартыптағылар, 2500 сатчаң пылтыр отты. А хай пірее кізілер ікілер муңның чоғыл сап алтырлар, мин андағ иди хайда асхтап алып, анда искем, паза тағылар алтырлар пір рулонны 2000-ның. Вот ол даа, хотите, аарлығ, конечно. А піл от, от чох та, от паза аарлығ полар пір чирде. От тоғызынаңар тиксі алза, Хакасияның кӧбізі аймахтарында наңмырлар чағын соонаң от ӧзі пастабысхан. Аннаңар хай пірее хоныхтарда паза фермерлер мал азиин пилеттеріне кірібіскеннер. Иди пӱӱнгі кӱнде республикада 20 муң гектарда от сабыл парған, 10 муң азыра тоннаҷа пилеттелген. Пу тоғыс иң маңнаныстығ Орджоникидзе паза Шира аймахтарында парча. Хысхыда мындағы тайғаларда паза чазыларда хар халын тӱскен, чайғыда наңмырлар кизекте дее полза тузында чаа пиргеннер. Иди Орджоникидзе аймаанда 2700 гектарда от сабылған, 1100 тонна чыылған. Шира аймаанда 4500 гектар чир сабылған, 1600 тонна от алылған. Оларның соонда Ағбан пилтір аймаа парча. От тоғызынаң пасха Пии аймаанда сенаж пилеттеріне кірібістілер. Альберт Коломаев, Антон Новожилов, хабарларға.